Нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны бирӕ нал хъуыд гуманитарон катастрофӕмӕ. Блокадон горӕты адӕм ныхӕй-ныхмӕ баззадысты фыдызнагимӕ. Фӕлӕ кӕй ӕндӕвта сӕ хъысмӕт? Раздӕры хъомысджын Советон Цӕдисы сӕргъ Горбачев ӕмӕ Ельцин уыдысты, ӕмӕ уыдон политикӕ та уӕд ирон адӕмӕн хорзӕй ницы хаста. Уымӕ гӕсгӕ ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын дзӕгъӕлы уыд, хъуыдис хи тыхтӕй архайын. Сӕрсӕфӕны былыл уӕвгӕйӕ дӕр Хуссар Ирыстон саст не рцыд йӕ хъахъхъӕнджыты фӕрцы. Арӕх хӕстон цаутӕ иртӕстӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ фидӕны фӕлтӕртӕй рохы аззайынц ивгъуыд хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ чи зоны, хӕстон цаутӕн ис ферохгӕнӕн, фӕлӕ нӕй рохгӕнӕн нӕуӕдзӕм азтӕ Хуссар Ирыстоны хӕстон фӕлтӕрӕн, уымӕн ӕмӕ уӕд уыдонӕй кӕнгӕ уыд Хуссар Ирыстоны дарддӕры хъысмӕт. Хуссар Ирыстоны уыцы уӕззау азты йӕхимӕ стыр бӕрн райста, рацыд ӕппӕт хӕстон намысы фӕндӕгтыл ӕмӕ сӕрӕгасӕй баззад Гӕбӕраты Вадим. Чи у Гӕбӕраты Вадим ӕмӕ йын цы бантыст? Может, чем лӕгзӕнджындӕр уый нӕ, тем у простой. Мӕ фидар. Гӕбӕроты Вадим йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ у аразӕг. Уыд горӕт Цхинвалы сӕйраг архитектор. 79 азы ма уыд Транскамы фӕндаг арӕзтады хистӕры хӕдивӕг. Хайад иста электровибромашинӕ ӕмӕ Едысы дон уадзыны арӕзтӕдты. Вадим архайдта Хуссар Ирыстоны размӕцыдыл, фӕлӕ Гуырдзыстонмӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй ӕндӕр фӕндтӕ уыд. Йӕ райдайӕнӕй суанг йӕ кӕронмӕ ерыны онг дӕр Вадим у сӕг хӕстон лӕппу. Сӕг лӕппу кӕсыйы фӕндыди, цӕмӕй йӕ Ирыстоны ссӕрибар уа, цӕмӕй уа мӕнӕ ерын абон цы уавӕрмӕ рцыдыстӕм, афтӕ. Вадим 30 азӕй фылдӕр цы горӕт арӕзта, уый пырх кӕнынмӕ йын Гуырдзыстон Гитлеры арвӕрттывдон пъланимӕ куы рацыд, уӕд Вадимы дӕр арӕзтадон объекты бӕсты бахъуыд йӕ къухмӕ хотыхтӕ райсын. Июмин форосӕдӕ нӕцӕмоз. Кӕсут, рӕстӕг афтӕ уыди, ӕмӕ алырдыгӕй дӕр уыдысты ӕвзӕр хабӕрттӕ. Уым депутаттӕ йӕ равзӕрстам, иумӕ уыдыстӕм, иу фыццаг созывы мӕ ацы депутатты сконд уыди ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ ныфс нӕ бахастой. Ӕмӕ загътой афтӕ, махӕн нӕ бон нӕ бауджинимӕ сыстадысты мӕ афардӕг сты ардыги. Уыцы адӕмӕн абон зӕрды бар уыйбӕрц нӕй. Уый тыххӕй сӕ нӕй, ӕмӕ уыдоны сӕ бӕрны бацыдысты адӕм. Зӕгъгӕ, мӕнӕ ды лӕуд, уыцы адӕймаг кӕсыд депутати, уый уыди иууылдӕр под прицелом, особенно Вадимы хуызӕн лӕппутӕ. Уый хуызӕн лӕппу уыди, дӕллӕгтимӕ дӕр ын уыдис йедтӕ ӕмбӕлттӕ, осырдыгӕй дӕр, алырдыгӕй цалынмӕ уыцы фыдбылызы хӕст нӕ райдыдта. Мӕ ма кӕсут, куыд йед уыди. Йӕ бон уыди мӕ уый дӕр иуӕй-иу тау, куыд сыстадысты ма фордӕгысты ардыги, йӕ бон уыди мӕ йӕ сӕр фесӕфтаид. Афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ уый уый йӕ сӕрмӕ не схаста. Уый зыдта йӕ райгуырӕн зӕхх йе рынтыхсы. Горӕты ӕрдӕгпырх ныккӕндты сабитӕ ӕмӕ зӕрӕдтӕ уыдысты. Уыдонӕн се скаст ӕмӕ ныфс та Вадимы хуызӕн лӕппутӕм уыд. Ӕмӕ сын уыцы уӕззау дуджы та фӕстӕ фӕлӕууӕн нӕ уыд. Вадим бацыд Парпаты къордмӕ ӕмӕ ӕдзухдӕр ӕххӕст кодта сӕрмагонд вазыгджын операцитӕ. Сӕргълӕууӕг чи уый колледжы, нӕ, уӕд, уӕд иннӕтӕ дӕр дӕлдӕр, дӕлдӕр чи уыдон цы хъуамӕ саразой? Уӕд уыдон дӕр хъуамӕ исты рымысой кӕнӕд, сӕ зӕрдӕ скъуыдтӕ фӕуой кӕнӕд исты. Мӕ уый тыххӕй уый куыд организатор дӕр, куыд хӕсаг лӕппу дӕр, куыд лӕппуты хсӕн, афтӕ иуылдӕр уыди цӕвиттойнаг. Мӕ ерын дӕр у цӕвиттойнаг. Нӕуӕдз фыццӕгӕм азы Вадим нысангонд ӕрцыд горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Фӕкуыста дзы 1995 азмӕ. Уӕд райдыдтой йӕ зын сахаттӕ. Цыппурсы куы рбацыдысты нӕ фыдызнӕгтӕ, уӕд фӕзындис фыццаг лигъдӕттӕ уӕртӕ Хейтӕй. Уыдысты Мамитӕ кӕддӕры динвӕд, уымӕ ӕмӕ сӕ Мамиты Инал ӕрбакодта, Димитры фырт ӕрбакодта, едмӕ дӕлӕ Горы хӕсткоммӕ ӕрбакодта, мах уым уыдыстӕм йӕ депутаттӕ. Бирӕ тынг мӕ сӕ уырдӕм ӕрбакодтам. Мах сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уазӕгдон дӕр ссардтам виппайды, ӕрвыстам сӕ уазӕгдонмӕ. Ӕмӕ гъеуӕд нӕ горыххӕсткомы мер чи уыди, уымӕй сӕргъ чи лӕууыдис, гъӕуый кӕд нӕ рӕдин, уӕд мӕймӕ ӕрдӕгмӕ дыууӕ мӕймӕ ӕрбайсӕфтис. Нӕ зонын, кӕдӕм оцыди, цы оцыди, фӕлӕ уыцы лӕджы фенӕг ызнал уыдтӕн. Ерын еуӕд зӕгъӕн исофтӕ дӕр ӕмӕ Торезы дӕр еуӕд окодтон. Ӕмӕ гӕнӕн исофтӕ дӕр зӕгъӕм, ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр фӕкодта. Чи зоны йӕм исты азым дӕр хастой фӕсивӕд, ӕз нӕ зонын. Фӕлӕ дзы цыдӕр уыдис ахӕмӕй. Фӕлӕ уыцы заманы равзӕрстам мах нӕ, фӕлӕ нӕ разамонӕг бавдыста Гуры хӕстгомы мирӕй Вадимы Гӕбӕрат. Уый уыди мартъымӕй, кӕд нӕ рӕдийынад дыууын фыццӕгӕм боны. Ӕмӕ нӕуӕдз фыццӕгӕм азы. Мӕ фӕкуыста нӕуӕдз фӕндзӕм азмӕ. Гуры хӕстгомы рӕдӕй. Ӕмӕ йӕ бонты Вадимы рӕстӕджы Цытӕ баййӕфта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цхинвал, бындуронӕй Цхинвалы, нӕ, уый иу хӕстгомы рӕстӕджы дӕр, сӕргълӕууӕджы рӕстӕг дӕр нӕ баййӕфта. Уӕдӕ дын уый донивылд, уӕдӕ дын уый зӕххынкъуыст, уӕдӕ дын уый мидӕгӕй кӕрӕдзимӕ куыд фесты къордтӕ, хӕуидӕр. Уый уыди тынг диссаджы мӕ тынг зын рӕстӕг. Вадим уыцы рӕстӕджы Адӕмы варс афтӕ балӕууыди ӕмӕ афтӕ бахъахъхъӕдта донивылды рӕстӕджы дӕр, иуырдӕм дӕр цыд, иннӕрдӕм дӕр. Йӕ бон куыддӕриддӕр уыди, нӕ фӕлӕ йӕ бон куыд нӕ уыд, афтӕ дӕр ӕххуыс кодта. Зӕххорс хъуыды кӕны зӕххынкъуысты дыккаг бон, цӕмӕй мах ацыдаиккам ӕмӕ бахастаиккам ӕххуыс Цаумӕ. Уӕле Зары фӕндагыл ацыдыстӕм. Хӕй тыххӕй нын цалдӕр ӕстыр уӕзласӕн хӕдтулгӕ сцӕттӕ кодта, ӕмӕ нын цӕриддӕр ам горӕты мидӕг ма гӕнӕн уыди ссарӕн хӕудон дарӕсӕй дӕр ӕмӕ къахыдзаумайӕ дӕр ӕмӕ магазинтӕ дӕр, ӕмӕ ма иууылдӕр сӕ рахӕссын кодта ӕмӕ сӕ арвыста уырдӕм. Уыдон стыр куыст уыдысты, уыдон стыр лӕггад уыдысты Ирыстонӕн. Мӕ ахӕм лӕггӕдтӕ алкӕй бон нӕу. Ӕхсӕв акъоппыты бадт, бон та-иу ӕргом тохы бацыд Гуырдзыстонимӕ. Цыфӕнды карз тохы фӕцыдӕр-иу ӕрвылрайсом горӕты уынгтӕм арвыста ӕфснайджытӕн. Фыццаг бакастӕй ӕнахуыр цӕудзыны. Адӕм цагъды куы кӕной, уӕд ма уынгтӕ та кӕй фендавынц, фӕлӕ уый уыд ирон адӕмы ӕнӕбасӕтгӕ удварн ӕвдисӕг. Фӕсарӕйнаг журналисттӕ ӕмӕ знаг уыдта, Хуссар Ирыстоны дарддӕр дӕр цард кӕй ӕхсиды, ӕмӕ сын сӕттӕн дӕр кӕй нӕ уыд. Вадим ахӕм хуызы ӕвдыста, фӕсарӕйнаг хӕстон инструктортӕ цы гуырдзиаг ӕфсад бацӕттӕ кодтой, уыдонӕн дӕр сӕ бон кӕй нӕ уыд басӕттын ӕфснайӕн цъылынтимӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый уыдис нӕ ирвӕзынгӕнӕг. Цӕмӕн? Ӕз зӕххын куы ссагътон, ӕз загътон, донивылд сагътон, фӕлӕ-иу дӕттӕ кӕй нӕ уыдис, ахӕм къуыри-иу нал цыди, кӕнӕ дыууӕ къуыри-иу нал цыдис, ӕмӕ-иу гуырдзы тъубатӕ ма фехстаиккой. Мӕ та-иу дон уырдӕм пӕх-пӕх кӕнын райдыдта, кӕнӕ та-иу аскъӕрдтой сӕхи цӕхӕродӕттӕм деттӕ, мӕ-иу хӕвдон сӕхӕдӕг уым пайда кодтой. Мӕ та-иу хатт адӕймаг уырыс мӕгуыр, хом уырыс ӕфсадмӕ лӕууыдысты, мӕ та-иу хӕвдонӕн фӕлӕгъстӕ кодта иу бон, дыууӕ бон, мӕ та-иу Раст цыма знаг Вадим ӕмӕ йе мдугӕтты фӕлваргӕ кодта, уыйау сын ӕнцой нӕ лӕвӕрдта. Иугӕр Хуссар Ирыстон нӕ бакуымдта сӕттын, уӕд ын ӕрӕвнӕлдтой йӕ цӕгат хаймӕ дӕр. Фӕлӕ фыдӕзнагӕй айрох, Ирыстон иу кӕй у, ӕмӕ йӕ фӕсивӕд та хӕстхъом кӕй сты. Дзырд райгуырӕн бӕстӕйыл куы цӕуа, уӕд йӕ сӕрвӕлтау сӕ цард дӕр кӕй не вгъау кӕнынц. Иугӕр тохы сӕр бахъуыд, уӕд ма Гӕбӕраты Вадимы бӕрнон бынат кӕмӕн дӕвта, ацыд тохмӕ Ирыстонӕн йӕ цӕгат хайы сӕраппонд. 1989 азӕй 2008 азмӕ ӕппӕт хӕстон цауты дӕр иста хайад. Ӕмӕ мӕнӕ облӕххӕсткомы депутаттӕ цы уӕлвӕткон сесси ауагътой ӕмӕ сӕ къухтӕ кӕм фыстой нӕ хистӕртӕ, зӕгъгӕ, хауи тынг хорз хъуыды кӕнын, гӕххӕтт хъуамӕ арвитӕм, райстам, нӕ? Цы сидт ӕмӕ хъуамӕ арвитӕм. Ӕмӕ йӕ къух нӕ фыста хистӕр. Ӕз ын йӕ ном нӕ зӕгъдзӕн, алчидӕр йӕ базондзӕнис. Йӕ къух нӕ фыста. Ӕмӕ ӕз мӕ Ларисӕ Остъаты, мӕ мамимӕ кӕцыдӕр сылгоймаг уыди, нал ӕй хъуыды кӕнын нӕ устытӕй. Ӕмӕ лӕууӕм ӕмӕ дуры зыхъхъырӕй кӕсӕм мидӕмӕ. Мӕ иуырдыгӕй Алихон лӕууы Пухоты, иннӕрдыгӕй та Вадим лӕууы Пухоты, то есть Гӕбӕраты. Ӕмӕ йӕ дзуры, ӕрфыста къух, ӕрфыста къух. Мӕ хойы къух куыннӕ хастаид мӕ гӕххӕтмӕ, уӕд ын Вадимы къухыл фӕхӕцыди, мин ӕй гӕххӕтт ӕрӕвӕрдта. Ӕрфыста къух, зӕгъгӕ. Уыдон стыр диссаджы цаутӕ уыдысты. Вадимы Елюзовичмӕ никӕй ӕрбарвыстой, мӕ йын нӕ зыдтой, мӕнӕ зӕгъгӕ махимӕ ӕмӕ дын дӕргъуызон агитаци кӕн. Мӕн уый нӕ уырны. Фӕлӕ уый фӕстӕ уже уыди списокты. Кӕсытӕ уыди один из тех, кӕсыты хъуамӕ амардтаиккой. Вадим хӕстон хӕлары тыххӕй мӕлӕтмӕ дӕр цӕттӕ уыд. Нӕуӕдзӕм азты Ӕлборты Владимир Бетховен Знауыры уӕззау цӕф куы фӕцис, уӕдӕй цасдӕр Вадим фӕхаста йе ккой. Ортӕ вертолет куы ӕрӕппӕрстой Балтайы, гуырдзыйы вертолет, уӕд уым хайад иста Вадим йӕхӕдӕг дӕр. Мӕ уырдыгӕй куы ӕрбацыди, машинӕ уыди иууылдӕр хуынчъытӕ. Ӕз абон дӕр дис кӕнын, куыд фервӕзтысты сӕхӕдӕг. Йеддӕмӕнты дам бабырыдысты. Хайран лӕппутӕ уыдысты иууылдӕр мӕ мӕ дис дӕр фӕкасти мӕ афтӕ мӕ сӕр дам иннӕйы дыл сывӕрдтон бадӕныл. Афтӕ ныккъӕдз дам кодтон, бӕрзонд нӕ уыди. Афтӕ дам мӕ сӕр ныккъӕдз кодтон, мӕ дам афтӕ мӕ тагъддӕр скъӕрдтон. Нӕуӕдзӕм азты фӕлтӕрмӕ разынд ӕнахуыр характерон миниуӕг. Ӕвӕлтӕрдӕй сӕ бон хӕсты ӕмрӕнхъ уыд политикон къабазы архайын дӕр. Гӕбӕраты Вадим уыд нӕ республикӕйы фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг ӕрсидты депутат. Хайад иста вазыгджын политикон процессты. Цыдӕр ахӕм фарста-иу куы уыди политикон фарста, уӕд-иу нӕ фарсмӕ кӕд алан уыди, кӕд-иу нӕ фарсмӕ Хсар дӕр уыдис, кӕд-иу нӕ фарсмӕ иннӕтӕ дӕр уыдысты, иууылдӕр иумӕ уыдыстӕм, уыдыстӕм ӕцӕгӕн иу ӕртын адӕймаджы, иууыл активондӕр чи уыдысты депутаттӕй уыдонмӕ, уӕд-иу нӕ бакаст уыдис Едмӕ, Вадиммӕ, фӕлӕ ма Вадим та цы зӕгъдзӕнис? Афтӕ зӕгъӕм абон, ӕмӕ стыр политик у, нӕ стыр политик нӕу, фӕлӕ ни тынг диссаджы хъуыды кӕнынад. Куыд хуыздӕр уыдзӕни саразын хъуыддаг? Мӕй бирӕ хуыдтой, йӕхӕдӕг дӕр афтӕ бакодта, дысон бонмӕ ӕрхъуыды кодтой. Уӕдӕ переговорты, уӕдӕ хасы закъӕттӕ арӕзтад алы ран дӕр Вадим уыди мӕнӕ уырыссаг ключевой бынат ахста Вадим Елизузович. Вадим ӕдзухдӕр тагъд кодта Ирыстоны дыууӕ хай ӕмӕ Абхазы сӕрыл тохтӕм. Вадим ӕмӕ йе мдугӕтты архайд дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Кӕрон ӕрцыд Гуырдзыстоны фыдархӕйдтытӕн. Ӕмӕ та Хуссар Ирыстоны ногӕй ралӕууыд арӕзтадон дуг. Ӕмӕ та Вадим ӕрӕвнӕлдта йӕ сӕйраг дӕсныйадмӕ. Дӕс азы фӕкуыста Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Уыдон стыр диссӕгтӕ сты тынг, ӕмӕ мӕм дис уый кӕсы, мӕ кӕддӕр ахӕмтӕ райхъал вӕййынц, ӕмӕ сӕхи хъайтарты номхыгъды райдайынц фыссын. Мӕ уылты ныхъхъуыды кӕнын хъӕуы. Махӕн нӕ историкты дӕр ӕмӕ нӕ адӕмы дӕр. Хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Хуссар Федералон зылды цытджын аразӕджы майданӕй дӕр. Уый стыр кад у, фӕлӕ йын стырдӕр хорзӕх хӕссы, йӕ хӕстон хӕлӕрттӕй рацӕрын кӕмӕн нӕ бантыст, уыдоны кой скӕнын, ӕрхъуыды сӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ сын хӕст аскъуыдта сӕ цард, фӕлӕ систы удӕгас цӕвиттонтӕ хӕстон лӕджы кад ӕмӕ ном ӕвдисынӕн. Вадимӕн дӕр хӕст байста йе взонгад, фӕлӕ дзы ныр дӕр сӕрыстыр у горӕт-хъайтар Цхинвал.